Manye do jodo saguri pan, todo bap mare obohela goron. Hi buk, hi neguk? Te manye geni ole je jodo gom saguri pan, manjore dole seba goron. Te dole seba golle ekkan sunam orjon oi, se poribaro dhonno oi, nirogi oi. Manosigottun onek rug oi. Hi mone goro tumi? Oi na noi se? Oi to, se poribar, onek poribarot manosigot bhug gotton. Ek dagittun puo theneyo puo nei, ek dagittun ji theneyo ji nei, ek dagittun jamei theneyo jamei nei, o? Ek dagittun dhon theneyo dhon nei oi jeyegoi ikkunu. Hono suk nei ek dagi. Te sette tumi sedokke noi. Tumi Bonobhante, ama nange Bonobhante, bekkuno nange Bonobhante, Bonobhante hoda dhurinei, Bhante hotte bap mare seba goro, bap mare pujo goro, bap ma hodani dhoro, bap ma hodani mano, tomar suk obo. Bap ma judi siloban on, geni onne oi, tara honodin tomare gom upodes sara hupodes no dibak noi. No donne none? Ei sedokke guri tumi thebade. Ei jemon ei upasokko po ukko hub dol elo, Riponye de. Te Riponye bap mare hub ekkan jidu jedo sat ta babo hoda hoi, ma hoda hoi. De, te hub iye elo. Tar poreyo more egono so baje, mui je tareyo je bono nangotte mui iye gori dong. Prarthana guri dong. Mane Riponye Buddho sasonor proti je ekkan udar elo, mane sahoji elo rokka khetre. Mui tare ejo prarthana guri dong de, se Riponye dokke manuj. Ei tumiyo ekdin benne por ole toma bap mare soron guribi, phone guribi. De? E tumi do phone no goro onek somoy. Hudu puri pelago. Na, na. Toma bo agon. Te toma bounore hoba? Te saguri tenga, te je tomare lega pora sigeye, te hobor pai, hindik guri lega pora sigeye. Ebong je tomare saguri duri di, te je hobor pai. Hindik guri guri di, hindik guri tumi saguri holom pagene holloi bap. Manje dokke pullem bugi je no obo, holot hodat, huju hodat, ada hodat. Tumi benne por ole 70 lage loge inti. Aro tomare sarada godon. Sada mane no danne. Te sini adoro labo darai tumi sini lab goccho. Te tahole toma poribarunore hobade, tara hi hadon, prothom saguri bedonun. Age tarara, idu do tarattun age, tar poreyo. Tomattun do age, tar poreyo tumi tara tomar bedonot tengaun tarare dibe de, bedono tengattun dibe. Te tumi sinte guribe de, age mare dibe, babore dibe, haron tara hono ebade no hon. Tara ar ekkan idu samajik age, dhormo niti age. Tumi judi tare do, te je bak bak guri de je tomaro punyo, de? Te senottun tumi hol hojje no baja, beye bone, ar toma poribarune jate hojje no bajan, ar tomar buro buri ma bap agon, jate dole tomar somok dristir maddhome, sot gyanor dristir maddhome suge santiye thei paron para de. Te muiyo tomare bekkunore poribar borgo soho tomar ebong ei je attiyo sojon agon, je murubbi un ecchon ebong bek hullong gora ba bek poran bola unor uddeccho gurinei nuo bojoro nuo din bekkune dole hadi jei pari para, sil somadhi proggar maddhome haba habi maramari lora lori no oi para, amar jade jat egottor onei oi, dhormore dhuri ragenei, dhormor maddhome bekkune Buddho sukko Buddho gyanan, dhormo sukko dhormo gyanan lab gurinei guri ami suge santiye thenei thei ebong purinibban lab guri pari para de. Buddhottun, dhormottun, songhottun, Bonobhanettun mui sroddha sohit tomare mui ashirbad prarthona guri dongor. Ama songho pokkottuno ami ashirbad guri. De, iye goro.